Hello, hello. How are you? I'm good, I'm great. How about you? Hello friends, how are you? I am very well. Hola amigos, ¿cómo están? Yo estoy muy bien. I hope that you are very well. Espero que ustedes estén muy bien, así como yo también estoy muy bien. What's that? Did you listen that? Children, did you listen that? I listen a sound. What was that sound? Elephant. Look at this. This is an elephant. What? This is the elephant. This is a friend of the jungle. Ay, hola amiguitos. Acabo de llegar a la selva y me encuentro con un amigo que se llama el elefante. Este es el señor elefante y en inglés se dice elephant. Repeat after me. Repitan después de mí. Elephant. Again. Elephant. This is the elephant. La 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 la. I like English. I like music. La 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 la. This is one. Oh my gosh. Did you listen that? Did you listen that sound? I don't know what's that. ¿Escucharon eso? ¿Qué sonido será ese? Vamos a buscarlo. Me van a ayudar todos, sí. Necesito escuchar mejor. ¿De dónde viene ese sonido? Zebra. Could be for This is the zebra. Zebra. The zebra. Wow, it's like that. This is the zebra. Este animalito que tenemos acá se llama cebra en español, pero en inglés se dice zebra, like that. This is the zebra. Y nuestra amiguita la cebra tiene rayas negras y blancas. Esta amiguita también vive en la selva. This is the zebra. Repeat after me. This is the zebra. Look, the zebra. Goodbye, zebra. Vamos a despedirnos de la cebra. Bye, zebra. Wow. This is the birds. Oh my gosh. Very interesting. Did you listen? What is that? Oh my God. This is like this animal. Lion. Ay, Dios mío. ¿Qué animal es ese? Me asusta mucho. ¿Ustedes también se asustaron tanto como yo? Es que ruge demasiado fuerte, ¿no les parece? This is the friend lion. Este es nuestro amigo, el león. Como que se enfureció un poquito de que yo me haya entrometido en la selva. ¿Cómo es que se llama este animalito en inglés? Vamos a recordar. Se dice león en español, pero se dice lion en inglés. This is lion. Repeat after me. Lion. This is the lion. The lion is y ruge muy fuerte. El león ruge muy fuerte. Listen. Lion. Miren cómo corre. Very good, friends. This is all for today. Muy bien, amiguitos, eso es todo por hoy. Entonces, ahora sigue la tareita. We are going to do the homework. Ahora vamos a hacer la tarea. Para hacer la tarea vamos a recordar cuál es el nombre de cada animal. This is the elephant. Y el elefante, este es el elefante que también vive en la selva. Elephant, remember. Elephant. El siguiente animal era la cebra. The zebra in English es zebra. Zebra.
La cebra también vive en la selva y tiene rayitas blancas y negras. This is the zebra. Repeat. Zebra, zebra. Y el último animal, el más feroz y el rey de la selva es nuestro amigo el lion. Lion. This is the lion. Lion. Remember, lion. Bueno, amiguitos, ya que sabemos cuál es el nombre de cada animal, vamos a elegir nuestro animal favorito de estos tres. Elephant, zebra or lion. You are going to choose one. Vamos a elegir uno. Y con ayuda de papá y mamá vamos a hacer una manualidad. En un pedacito de cartulina vamos a coger con plastilinita y lo vamos a dibujar ahí, lo vamos a plasmar sobre esa cartulinita, la imagen de un elefante o de una cebra o de un león. Vamos a elegir solo uno y ese lo vamos a dibujar y lo vamos a pegar por encimita con plastilina, ¿listo? This is all for today. Eso es todo por hoy. Nos vemos en la próxima clase. ¡Mua!